sens contraire. Des aiguilles de montre, yes, des aiguilles de montre. Bon alors, par qui on commence? Moi, je dirais bien... Valet de trèfle? Ok, valet de trèfle. C'est qui, lui? Alors, valet de trèfle, moi je le connais celui-là, je vais te dire, c'est un gros bourrin. Il manque complètement d'éducation. Mais il a aucun savoir-vivre, je te jure. Hein. Mais tu veux dire, il est à la cour, pourquoi alors? À mon avis, il est arrivé là par hasard. Hein. Il est valet. Oui. Puis le valet de trèfle, moi, je le vois plutôt près des écuries. Près des écuries, ça Oui. ira très bien. Ça lui ira Allez, bien. suivant. Écoute, moi, je dirais bien... Bon, bah, écoute, on va changer, on va prendre le roi de cœur. Ouais. Ok. Parce que je sais pas, je trouve que c'est... Roi de cœur. Roi de cœur. Tu vois un peu la tête qu'il a, le roi de cœur? Ah, c'est un petit blond. Petit, il a une barbe, il a pas l'air si jeune que ça. Non, j'ai pas dit qu'il était jeune. Il est petit. Un petit blond Il a l'air- âgé. Ça a l'air d'un petit... Non, je vais rien dire. Et regarde, c'est trop bizarre. Il a son épée, puis on dirait qu'il se gratte la tête comme ça avec son épée. Il a Regarde. peut-être la tête qui lui gratte. Peut-être des poux. Ça m'étonnerait même pas qu'il ait des poux. Mais si tu veux, moi Il je est trouve... tout le temps avec son épée en train de se On se grattait la tête. Ou alors il cherche ce qu'il pourrait bien dire. Ah ouais. Ah oui, l'intelligent, c'est... En fait, je trouve jamais rien d'intelligent à dire. Ben non, c'est pour ça que c'est le chef. Mais tu sais qui est sa femme. Hein. Oh purée, celle-là. Il paraît qu'elle lui coupe les yeux de la tête avec ses robes. Ah ouais. Tu l'as vu l'autre fois avec sa longue robe bleue, là? Ouais, j'ai vu ça. Ouais. Et ben lui, il en peut plus. Il a plus d'argent. Ah. Oh, et elle? C'est la reine de cœur. La reine de cœur. La reine de cœur. Attends, si tu savais... Faut que je te raconte. C'est vrai, raconte. Ouais, là je te raconte. Qu'on lui coupe la tête! Qu'on lui coupe la tête! Quand la reine de Pique entendait ces sempiternels leitmotifs hurlants, elle se disait que la reine de cœur et sa cour commençaient à lui courir sur le système. Reine de Pique, c'est le surnom que lui avait donné son mari, car elle se plaignait d'avoir constamment l'impression qu'une aiguille à coudre lui piquait la tête, ce qui, sans vraiment lui faire mal, l'irritait et pouvait expliquer sa mauvaise humeur permanente. Cela pouvait se comprendre. Alors, quand elle entendait les cris intempestifs de sa voisine, elle n'avait qu'une envie, faire comme Alice, rétrécir jusqu'à devenir aussi petite qu'une souris et se glisser dans un trou. En observant par la fenêtre de sa chambre, elle l'avait déjà vu faire à plusieurs reprises, mais elle ne savait pas comment elle faisait pour changer de taille à sa guise. Il faudrait qu'elle lui demande. Tiens, justement, la voilà qui arrive en courant. Alice, jeune demoiselle d'une dizaine d'années, petite ou grande selon les cas, brune, avait une coupe au carré et une frange qui habillait son joli visage et mettait en valeur ses grands yeux bleus. Elle venait d'un autre monde, le monde au-delà des songes, où, disait-on, le temps est continu, l'impossible est impossible, la téléportation n'existe pas, et tout est régi par les lois de la physique. « Alice, attends, viens me voir, j'ai une question à te poser », interpella la reine de Pique. Alice, en entendant son nom, tourna la tête et, prise dans l'élan de sa course, continua quelques pas tout droit avant de prendre un virage à 90 degrés pour rejoindre celle qui l'appelait. Arrivée à hauteur de la maison où se trouvait la dame, elle s'arrêta essoufflée, regarda derrière elle pour vérifier que personne ne l'avait vue, mit ses mains sur ses genoux et baissa la tête pour mieux reprendre son souffle avant de se redresser pour répondre affolée. «
Bonjour, Votre Altesse Royale de Pique. Je suis désolée, je suis pressée. La reine de cœur et sa cour me courent après pour me couper la tête. Puis-je entrer chez vous pour me cacher? Ils n'ont décidément pas de cœur. Un jour où je jouais à Colin-Maillard avec un hibou borgne, je m'étais cachée dans un pli de la longue traîne bleue de la reine de cœur lorsqu'elle m'en délogea sans pitié en dansant sur elle-même. La trop belle me fit valser du revers de la main, comme si j'étais une poussière du soleil la faisant éternuer. Depuis, lorsqu'elle m'aperçoit, elle agite sa main de chauve-souris rose dans ma direction, ourle ses lèvres trop juteuses pour me rejeter tel un postillon. Comment ne pas lui en vouloir un peu? Elle n'a aucun sens du jeu et aucun plaisir à jouer à cache-cache. Dans ma tête, j'affuble cette grosse Charlotte aux fraises de tous les noms. Grosse pleine de coulis, Joconde écarlate, punaise du soleil, pour ne citer que les plus sucrés. Le hic, majesté de pique, c'est que cette grosse dondon édulcorée et suave, je m'en suis aperçue à mes dépens, lit dans les pensées. Elle entend ce que l'on pense tout bas, et cela résonne dans ses couloirs au point de décrocher les tableaux. À cause de cela, elle et sa cour n'ont plus qu'un projet, attraper pour leur couper la tête tous ceux qui ne la perdent pas par amour pour elle, tous ceux qui ne font pas bien dans ces tableaux idylliques. À part cela, elle fait repasser tous les jours ses robes à même son corps divin, afin que n'y s'y glisse aucune ombre. La reine de pique baissa les yeux et indiqua à Alice une arcade dans le sol. « Viens vite, cachons-nous là. Oh Alice, je n'arrive pas à passer dans les trous. Pourrais-tu m'aider à défaire ce soufflet qui me tient lieu de chignon ?» Sans un mot, leste comme le zéphyr, la jeune fille piqua avec une aiguille au centre de la pelote de cheveux. D'un instant à l'autre, la coiffe de la reine de pique retomba, libérant des centaines de chemins serpentins, rieurs sous cape de velours moiré. « Alice, S'étonna la reine de pique. m'as-tu fait perdre la tête qu'on voulait me couper? Celle qui me grattait? Avons-nous toutes les deux perdu la tête? On lui a joué un sacré bon tour. » ajouta-t-elle en retroussant le nez d'Alice. Tiens, un petit drapeau et une clé. Ce serait drôle d'en faire une voile de navire, à hisser en haut d'une vague colline dorée, sans hauteur et sans nom. Et puisque revoilà le hibou borgne, on devrait bien lui glisser sous l'aile la clé à 2 couleurs de la maison sans porte. « Regarde !» dit-elle en écarquillant ses yeux pailletés. « Sur le porte-clés invisible, on dirait l'initiale G. » G comme Ghost ou Galipette? À moins que... Il y a même un joker. Oh bah alors le joker. On met le joker? Le joker, tu le connais le joker? Attends, je vais t'en parler moi, du Moi je joker. sais, ça commence par un G. Non. Ah oui, peut-être. Mais joker, ça commence pas par un G, ça commence par un J. Joker, joker.